Nah guys, siang-siang gini enaknya kita makan nih cirambai, oke ya. Tadi kita langsung tanya, Pak, mau dong cirambainya? Boleh. Wih, ini di atas ya? Iya. Jadi digoreng dulu apa gimana? Goreng dulu, ah. Oh, berapa harganya satu porsi? Gocengan, ah. Gocengan? Iya. Coba wih 2 porsi. Boleh. Ya. Pedes gak? Yang satu pedas, yang satu sedang wae. Ya. Oke, coba boleh nggak dilihat? Dilihat. Nah, oh itu segitu. Ya. Oh lihat nih tuh. Wih, ini mantap nih. Digoreng dulu ya. Iya. Jadi ini tuh bahannya dari apa sih nih? Dari aci sagu, ah. Aci sagu. Oh, gitu. Dari aci sagu ya. Digoreng ya. Digoreng dulu. Kemudian baru dikasih Kasih bumbu. bumbu. Ini bumbunya. Iya. Wih, ini bumbu pedesnya nih ya. Bumbu racikannya. Coba cirambai ini awalnya dari mana sih ini yang jualan? Ini ciri khas Garut, ah. Oh, Garut. Ya. Jadi makanan khas Garut gitu ya. Jadi Hmm. kalau cirambai teh apa artinya? Cirambai itu acing rambai. Oh, acing ngerambai. Ini kalau udah mengembang gini diangkat? Diangkat. Diangkat. Wih, masukin sini. Ya. Oke. Coba. Yang satu gurih, yang satu pedes ya. Siap. Oke. Nah, ini. Oke. Kalau udah panas enggak lama. Ya. Nah, ini bumbunya ya. Ya, bumbunya. Wih, mancuy. Ini bumbu Nah, itu non. air kaldu. Oh, air kaldu segala. Ya. Kaldu ayam. Ya, minyak bawang, nggak? Oh, gitu. Bumbu bawang ya. Minyak bawang. Oke. Kemudian jadi ini nih karakternya agak basah-basah dikit gitu ya. Kayak kue tiaw. Kayak kue tiaw, Tadinya kayak kue tiaw. tapi handmade, buatan langsung. Buatan langsung. Oh iya. Nggak dikirim nih dari Garut, langsung buat di rumah. Langsung buat di rumah. Oh iya, ini apanya? Nah, ini bumbu atau ininya bumbu perasanya. Penyedap ya? Penyedap. Wih, mantap nih. Minta yang pedas ya? Ya. Pedas aja, jangan banget. Oh, Oke. Segini. Oke. Nah, itu apa tuh? Jeruk. Ya, Daun jeruk. daun jeruk. Wih, wangi ya. Iya. Ada minyaknya juga ya. Oh, iya, oke. Mantap nih, guys. Wih. Nih, coba lihat tak. Kesini ya. Angkat tak. Diangkat ininya. Wih. Wah, udah jadi nih. Udah jadi. Wih, mantap. Oke nih cirambainya guys, sudah jadi. Nah, ini dia cirambainya guys. Wow. Nah, ini dia guys, cirambainya. Wih, mantap. Bismillah, langsung aja kita coba guys ya. Ini dia cirambainya. Ya, wih. Tampilannya sih kayaknya pedes banget ya. Cobalah. Guys, jadi waktu gue coba cirambainya, langsung nyegerak dong di sini. Pedesnya bener-bener pedas, mantap ya. Siang-siang gini emang enaknya nih, yang pedes-pedes begini nih. Cirambainya mantap guys ya. Tapi so far gue suka sih rasanya ya. Nih enak. Mantap guys. Pedasnya mantap.